كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم ارزقنا علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Бугюн 3-нчю октябрь айда, 2022-нчи йыл. Барыбыз да бир башлап Аллагь учун ниет этдик шу межитде суннат иътикаф этмеге. Аллагь къабул этсин, я Аллагь. Сонг да барыбыз да ниет этдик Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва салламны гьадислерине тынглап, шондан баракат алмагъа, шондан пайда алмагъа, шону булан юреклерибизни, илмубузну нурландырмагъа. Аллагьу Таала бизге тавфикъ берсин шу мажлисни баракатындан гьар бир бизин Аллагьдан арек этеген, юреклени къасават этеген, гюнагьлагъа тюшюрме себеп болагъан затлардан сакъланмагъа шу мажлисни, шу гьадислени гьюрметинден, я Аллагь. Бугюн, Аллагь буюрса, Нузгьатул муттакъин фи шаргьи Риядис салигьин, Пайхаммарны гьадис китапларындан, гьадислеринден гелдик 778-нчи гьадис. Иншааллагь, охужакъбыз 779, 780, 781, дагъы шу гьадислени, иншааллагь. Бу гьадислер, иншааллагь, бизге баян этежек. Бу не савутлар булан ашамагъа ярай? Масала, савутлар тюрлю-тюрлю бола. Шиша бола, дагъы темир бола, багъыр бола, алтын бола, гюмюш бола. Сонг бу гьадислерде дагъы да баян гележек гийилеген опуракълар нече тюрлюсю бола, нече тюрлю мот бола. Гьар ерни оьзюню моту бола. Дагъы опуракълагъа байлавлу. Дагъы опуракъланы тюсю, бусурман башгъа яшылын гийме тарыкъ, агъын гийме тарыкъ, яда къарасын гийме тарыкъ деп, шолай затлар, шолагъа баянлыкъ болажакъ. Къайсы ёлну тутмакъ тюздюр? Аллагьу Таала, я Аллагь, бизге шуну тюз кюйде англап ва башгъалагъа да етишдирмеге Аллагь насип этсин, я Аллагь. 778-нчи гьадис. وعن حذيفة رضي الله عنه قال: إن النبي صلى الله عليه وسلم نهانا عن الحرير والديباج والشرب في آنية الذهب والفضة، وقال: هي لهم في الدنيا وهي لكم في الآخرة. متفق عليه. Гьузайфат айта, оьзюгер Аллагь рази болсун, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бизин гери урду дарайны гиймекден. Дарай — шёлк. Шёлк, билесиз чи. Ва дибаж, шо да шёлк. Ва шурби, дагъы да ичмекден, алтындан этилген стаканлар болсун, кружкалар, тишлер, къашыкълар, о кюйде гюмюшден этилген буса, шолар булан ашамакъдан гери урду дей. Гери урмакъ шунда гьарамгъа гире. Карагьат, нежелательно деген зат тюгюл, гьарам. Гюнагь бола ашагъанда шо зат булан. Уллу гюнагь бола. Ва къала, айтма да айтды дей, шо алтын, гюмюшлер, шо олагъадыр. Яни дин ёкъ, динсиз адамлагъа не зат булан ашаса да, не башгъадыр. Олагъадыр. Ва гьия лакум, амма сиз ахыратда сизгедир деген. Ахыратда алтынны да къолларсыз, гюмюшню де къолларсыз, шёлкню де гиерсиз. Башгъа бир зат да ондан болмас, ярамайгъан. Гьали бу гьадисде Пайхаммар гери урду дарайны, шёлкню гиймекден деди. Башгъача тынглайгъанлагъа англашылмай къалып боламы шу не зат экени дарай? Шёлк. Башгъача бармы айтылагъан орусча? Шёлкну билегенлер билер. Мен гёрмегенмен, тиймегенмен. Дагъы бир не зат буса, бек нежный зат о. Опуракъ. Бу Пайхаммар гери урду деди. Башгъа гьадислерде Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам шо шёлк да, шо дарай гьарам эргишилерине деген. Мени умматымны эргишилерине дей. О гьадис мунда эсгерилме. Олай гьадис бар. Къатынгишилеге гьалал. Гёрдюнгмю? Пайхаммар гери ургъан зат бир-бирде бир адамлагъа болуп, бирлеге болмай къала. Айтылагъанда общий айтылгъан эди. Амма къатынгиши гийип бола. Гьали, масала, бу гьадисге дагъы да баянлыкъ. Гьали шёлк, гьали шубалар йимик алда да айтгъан эдик. Искусственный шёлклар бола. Гьали герти шёлк, например, багьа буса, искусственный этилген. Шо да гьарам боламы? Болмай. Болмай. О Пайхаммар алайгьиссалам айтгъан шо герти шёлк. Масала, шуба гьарам. Дюр чю, неге гьарам дейбиз огъар? Нажасатдан этиле. Тюгюл, огъар Пайхаммар гьадиси ёкъ. Шуба гиймек гьарам деп ёкъ. Шо обычно бизде гийилеген шубалар бар я ичи. Ону биз къайдан билдик гьарам экенин? Нажасатны адам къаркъарасына гийме ярамай. Нажасат намазгъа тиймей. Нажасат башгъа ерге сув болуп тийсе, намазгъа тиймеген эте. О саялы билдик, шуба болсун, любой не зат буса да, ременлер бола. Гьали змейный деп бар чы. О кюйде башгъа туфлилер бола, ит. Аслан не зат, донгузну гёнюнден этилген. Яраймы гиймеге? Терлей чи аягъы. Нажас бола. Онундан носкилер гийсенг, межитге гиресен, о да нажас бола. Муна, бусурман адам Аллагьгъа инангъан сонг, гьар затгъа тергев берме герек. Тюкенден алагъан затына, ашайгъан зат буса да, олар спирти бармы? Яда шу гелген тавукъ, масала, сушёный тавукълар бола, сушёный мясо бола. Къайдан гелген? Гьалал кюйде союлгъанмы, союлмагъанмы? Тергеме герек бусурман адам. Тергемесе, о къаркъарасына гьарам зат ашар. Гьарам зат ашаса, адам ичи, нафсы бузула. Нечик айта? Гьарам затны ашаса, гюнагьлар эте дей адам кёп. Гьарам затны ашаса, ибадатлар этип болмай дей. Шу къаркъарасына бир агъу, агъу гьарам зат. Аллагь гьарам этген саялы. О саялы гьали, эгер шо шубаны бирев копировать этип, бир искусственный этип этсе, гьарам боламы? Болмай. Неге, нажасат тайды чы. Совсем бу жанлы заты болмады. Башгъа бир материалдан, бир затдан этилген. Масала, гьали къара, бу англашыла чы. А къатынгишилеге ярай. Эргишиге гьикматларындан, неге шу саялы гьарам деп айтып болмай. Амрун тааббуди. Тааббуди деп айта, Аллагь шуну гьарам этди. Пайхаммар гьарам этди шо шёлкну гиймеге. Шёлкдан дагъы да бир йымышакъ зат бар буса да, башгъа зат, шону гийме гьарам. Тюгюл, неге тюгюл, Пайхаммар гьадисинде айтды, шо гьарир деди. Не зат ярамайгъанын айтды. Шо шёлк. Амма башгъасын согъар къыяс этип болмайсан. Неге, о тааббуди, Пайхаммар айтгъан зат. Гьали донгуз гьарам деди. Донгузгъа шу да ошай. Астагъфируллагь. Донгузгъа шу да ошай. Шу да гьарам деп боламысан? Болмайсан. Ошагъан булан о гьалал жан буса, гьалал бола. Гьикматларын алимлер айта. Не маънадан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам шёлкну айтгъан маъналардан бириси, о учёныйлар да айта, шо эргишиге бир влиять этеген заты да бар дей. Бирден гьали шону гийсе, эргишини къаттылыгъы тая дей бир. Къатынгишиге ошайгъан бола. Нежный болуп, бар чы бир шей гёрюнюшю шо кюйде бола. Эргиши бираз оьзюню формасы да, гьазаты да эргишиге ошама герек деп. Ну, о алимлер оьзлер гелтиреген затлар. Олар бири де зарал этмей. Ну, не болгъан заманда да гьарам, гьарам. Гьали, масала, дагъы да айтды. Алтын, гюмюш савутлар булан ашамагъа, ичмеге гьарам деди. Яхшы, алмаз бар чы бир дагъы да. Бриллиант бар. Бу да гьарам. Къара, бу да гьарам тюгюл. Бриллиант къашыкъ булан ашама гьарам тюгюл. Неге алтын, гюмюш гьарам? Дин гьарам этди. Бриллиант къашыкъ булан ашап къойса, гьарам боламы? Гьарам болмай, тек не зат бола? Адам оьзю шулай затларны оьктемлик этмеклиги бар чы. Биревде бир затны этип, шону булан оьктем гёрсетмек, шо ери гьарам бола. А алтын булан ашасанг, гёрюнмеклигинг саялы да гьарам бола. Оьзю шо алтын къашыкъ булан ашагъанынг саялы да гьарам. Амма ашагъан ашынг гьараммы? Ашагъан ашынг гьарам тюгюл, этген ишинг гьарам. Гёресен, нечакъы гьар тюрлю затлагъа чыгъасан. Пайхаммар айтып бола эди чи, сюйген буса, саллаллагьу алайгьи ва саллам, алтын, гюмюшден де гьарам, бар эди чи ону вакътисинде алмаз да. Бриллиантлар да бар эди, бриллиант булан къашыкълар, олар болса да, о да гьарам деп айтып бола эди. Пайхаммар. Гьарам шу бириси ягъындан, шу адамланы шуну булан оьктем болма ягъы себеп болса. Шону йимик гьали алимлер айта. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан гьадиси бар. «إن من أشد الناس عذابا يوم القيامة المصورون». Лап да къыямат гюн азап гючлю болагъанланы тайпаларындан бириси адамланы суратларын этегенлер деген. О саялы къарама герекбиз биз къайта Пайхаммарны заманына. Пайхаммарны заманында суратлар этегенлер нечик эди? Къол булан эте эди. Къол булан суратлай эди. Амма гьали буса сурат уже шо биз айтагъан шубаны дерманти болагъанда йимик, суратда гьали фотоаппарат булан копия дейди. Гёзюнге къарагъанда йимик тай аламыз. Герти булай къалагъан сурат тюгюл. О саялы алимлер айта, бу суратны о суратгъа урушдурмагъа ярамай дей. Башгъа ягъындан гьарам этип бола алимлер. Адамны, масала, гёзю илинеген зат, гёрюнюшде бусурман адамгъа арив гёрюнмейген зат деп. Масала, гьали Пайхаммар алайгьиссалату вассалам биревню опурагъын, яда оьзюне бир опуракъ йиберген заманда гьар тюрлю узорлар булан, шулай гьар затлар булан чечген дей. Шу мени намаздан отвлекать эте дей. О саялы бу суратны о суратгъа урушдурагъанлар тюз этмей дей. Алимлер айта шону. Неге, о вакътидеги сурат башгъа эди. Къол булан этеген. Художник бар. Гьа? Художник иш. Сурат адамны сураты. Амма, масала, гьали булай суратлар, машинлени, тереклени суратлары, о гирмей бу затгъа. Адам киямет. Адамны суратын къолу булан этеген сурат, шу художниклер бармы шу? Шолар шу Пайхаммар айтагъан къоркъувгъа гире шолар. Шолар шончакъы да шоланыки къоркъунчлу. Бар чы олай адамлар, совсем. Яда эшитмеген, яда аварасы да ёкъ, шуланы суратын эте. Пайхаммар шолай суратын этегенлеге лап да азап болагъанланы гючлюлерден бириси деген. Олай затлар дагъы да кёп гьадислер бар. Масала, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам асгьабалары да булан къабурдан юрюп барагъан заманда эки чибикни шо синдирип салгъан о. Айтма да айтгъан, шу эки де къабурну агьлуларына азап бар деген. Буларгъа азап уллу зат саялы тюгюл деген. Амма бириси деген, сув яравундан тазаланмай эди арив деген. Булай чы, масала, туалетге гирди бирев, чыкъды аз замандан. Гирме заман болуп, бир чыгъып да гетди. Шо нормальный сув яравун тазаланмагъанын англата шо. Алгъасап чыкъды. Шо, гёресен, шогъар да азап болагъанын англатды. Пайхаммар айтды: «وما يعذبان في كبير». Булагъа азап болагъан зат уллу затдан тюгюл деди. Уллу затдан тюгюл деп айтмакълыгъы, о сув яравдан тазаланмакъ уллу зат тюгюл деген зат тюгюл. Олар, ону, о адамлар оьзлер ойлашагъан кюйде дей, кёбюсю адамлар. Я, тасан, сув яравун битди чи, аздан каплялар не этеген зат деп, оьзлер енгил гёре эди шону деген. Амма оланы гёзюнде енгил болгъан булан, о Аллагьны янында уллу дей. Гёресиз, Пайхаммар шону айрыча гёрсетди. Шолагъа болагъан азапны эшитип, шоланы азабын айтды. Ай, Аллагьны янында шо зат уллу деди. Неге уллу? Неге тюгюл эсе, сув яравну бир-эки каплялар тама турса да, шо себеп бола оьзюню намазы къабул болмайгъангъа. Намазы къабул болмаса, дагъы да уллу гюнагь болмай. Этеген намазлары зая бола. Нажас опуракъ булан гире. Гёрдюнгмю? Бар чы олай адамлар. Къанды гирип туалетге яда бир ерге салынгъан ердеги оьре туруп сув яравун этип къоя эришлер. Чачылып, чачылып, уьстю нажас бола. Барса намазы къабул болмай. Гирип битмеди, чыгъып битди. Белевюн чечип салмагъа заман болмай деп эсинге геле. О саялы бусурман адам эдеплери бар. Сув яравун этемисе де, деп этип, болгъан чакъы къаркъарасындан чыгъарсын дей, алгъасасын деп айтмай чы. Тазаланмакъ борч. Бирине шу азап деген, экинчисине азабы деген, Пайхаммар айтгъан, къара, къабурда азап болгъандан къата. Бу бирдагъы бир тайпа адамлар бар чы, оьлдю буса битди деген адам, битди, огъар барма да тарыкъ тюгюл, болду, ондан зат. Къабурда яшав бар экенин англата, азап болгъанын англата, Пайхаммар эшитгенин англата. Бириси тилчилик этип юрюй эди. Тилчилик этмек енгил гюнагь да. Пайхаммар айтды чы, уллу затда азап болмай деп. Муну алимлер айтды, уллу затда булар оьзлер ону енгил санай эди, тилчилик этмеклигин. Бирисини азабы тилчиликден деген. Тилчиликни юрютеген саялы, сплетничать этеген саялы, азап шо саялы деген. Сонг эки хурма терекни чыбыкъларына салгъан. Шулар экиси де себеп болар, шоланы азабы бираз енгил болмагъа деген. Бакъ, эки чыбыкъ не себеп болуп бола? Къара, бир-бир адамлар бар чы, Аллагь кёмек эте, Аллагь кёмек эте, но Аллагь себеплени яратгъан. Аллагьдан къайры бирев де кёмек этип, Аллагьдан къайры бирев де кёмек этип болмай. Но Аллагь себеп этген гьар затгъа бир затны. От ягъамсан, спичка тарыкъ. От сёндюремсен, сув тарыкъ. Аллагь ону сёндюре. Сагъа бирев бир затны гелип берсе, Аллагьны тилей эдинг, тилей эдинг, Аллагь магъа кёмек этди. Аллагь камилни йиберди, муна сагъа, оьзюнг де ойлашмай эдинг кёмекге. Муна чы сагъа кёмек, Аллагь йиберип тура сагъа. Шу себеп. Пайхаммар айта, шу экиси де дей, шу адамны азабын енгил этмеге умут, умут дей Пайхаммар. Бош затгъа этмежек чи умут дей, надеяться этмежек чи бош затгъа Пайхаммар. Экиси де къуругъунча дей. Ай, гьар живой зат, ай, чий зат, وإن من شيء إلا يسبح بحمده. Бары да зат оьзю Аллагьгъа тасбигь этеген къайдасы бар. Бир зат да ёкъ ер юзюнде, ташлар, денгизлер, тавлар, тереклер, барысы да Аллагьны эсгере дей. Но Аллагьны олар башгъача эсгере, биз башгъача эсгеребиз. Шу эки зат чий кюйде Аллагьны эсгере туруп, шу адамгъа кёмек эте дей. Къуругъунча да. О саялы къабурну уьстюндеги яшыл отланы тайдырмагъа ярамай. Авлакъдагъы отну тайдырмагъа ярай чы, къырып алып гьайванлагъа берме. Къабурну уьстюндеги отну, яшыл отну къырып алсанг, сен къабурну есисине, оьлген адамгъа зулму этесен. Сен шону бир ашайгъан ашын алагъанда йимик, шогъар барагъан затны токътатасан. Шо яшыл зат Аллагьны эсгерсе, шонда рагьмат бола. Аллагь эсгерилген ерде неге бола дагъы о яшыл затлар? Мен неге этдим шу къабурну есисине зикру этмеге деп, неге тертип этмей чи? О зикру оьз башына эте. Мундан англашыла, гьар зикру этилеген ерде рагьмат бар. Рагьмат тёгюле. Гьали сугьбатда айтдыкъ чы биз, жыйылагъан мажлислерде малайиклер жыйыла, Аллагь рагьматын тёгюгюз дей. Неге тёге? Шолар бары да Аллагьны эсгереген зат. Муна гьана, шо саялы къабурну уьстюнде гьатта ёкъ буса да дей, ёкъ буса да алимлер айта. Гьали Пайхаммар салды чы, бир зат да оьсмей буса, шо чачып буса да оьсдюрсенг де, гьатта яхшыдыр деп эсгере. А бир-бир адамлар шагьардан гелгенлер, культурный болуп, чанкъасын чыгъарып гете къабурну барлыкъ отун. Муна шо ярамай. Мундан биз не затгъа, не затгъа чыкъдыкъ, шолай эсгере туруп, اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Гьа, бир затны бир затгъа урушдурмакъ.